sidro! Kovanica dignuto sidro ima u sebi i zvučnu osnovu. Kada kažemo tu rečenicu, mi čujemo to kako taj metal ide kroz vodu, kako se mota onaj metal koji ga penje gore. I onda to sve zajedno ima jednu težinu i zvučnu i metaforičnu težinu toga kako se diže sidro i kako mi znači svoju energiju koristimo, unutrašnje svoje snage koristimo da bismo mogli da izvučemo maksimum iz sebe. Junaci u romanu Dignuto sidro sami se bore za svoj prostor i ceo svet je njihov prostor. Dignuto sidro. Roman Rastislave Šejić.